Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō mo ʻetau toe maʻu e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia koe ʻoku ke meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻa e Kalofiama. Pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 29 ʻo e māhina ko ʻAokosi ʻo e 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Feafetuʻu ʻi he ʻalu pē ʻeta toe kau fakataha ai ʻi heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Lēsoni ʻetau Kalofiama ʻoku toʻo pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Tohi palōfita ko Selemaia, pea ko e vahe ko ia hono 18, veesi ʻuluaki ki hono 8. Lōloa ʻetau lēsoni, ʻoku ou kole ke toki lau ia ko e assignment, ke toki lau muʻa ʻetau lēsoni, pea lau kotoa ai pē mo e vahe 18 ko ia ʻo e tohi palōfita ko Selemaia. Te u lau pē ongo veesi ʻe ua, ko e veesi 5, pea mo e veesi ko ia hono 6, te u lau ia he liliu ʻa e paaki motuʻa, liliu ko ia ʻa Uesi. Selemaia vahe 18, veesi 5 pea mo e 6. Pehē ni hono fakalea: Pea naʻe toki hoko mai kiate au ʻa e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻE fale ʻo ʻIsileli, ʻikai te u fai kiate kimoutolu ʻo hangē ko e tufunga ngaahi ipu ni? Vakai, ʻe fale ʻo ʻIsileli, ʻoku mo hoku nima ʻo hangē ko e ʻumea ʻi he nima ʻo e tangata tufunga ngaahi ipu. Kapau te ke toki maʻu faingamālie pea ke toki lau muʻa ʻa e talanoa ni, vahe 18 ʻo e tohi palōfita ko Selemaia. Ko e talanoa mālie, ko e talanoa tāpuaki ʻaupito ʻa e talanoa ni. Pea mo e anga ko ia e feinga ʻa e ʻOtua ke ne ʻomai ʻa e fekau ki he puleʻanga ʻIsileli ke mamata ki ai ʻa e palōfita ko ia ko Selemaia. Kapau te ke toki lau veesi hono ʻuluaki, ko e folofola ʻa Sihova kia Selemaia ke ʻalu hifo ki he fale ʻo e tangata tufunga ngaahi ipu. ʻAlu atu fua ki ai ke mamata ki ai ki he meʻa, pea ʻe hoko leva e meʻa te ke mamata ki ai ke u fakahā kiate koe e tuʻunga ʻoku ʻi ai e puleʻanga ʻIsileli. ʻOku ou kiʻi tokanga ki he moʻoni ko eni, ʻe kāinga, ʻa e mahuʻinga ki he tokanga ki he meʻa ʻoku ke mamata ki ai. Koeʻuhi foki ʻoku tau moʻui ʻi he māmani ko eni, pea ʻoku tau fononga holo ʻi he ako, ʻi he ngāue, ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku mahuʻinga ke tokanga he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke sio ki ai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua ʻoku fakafou mai ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻe talaange ke ʻalu hifo ki he fale tufunga ngaahi ipu. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe sio ki ai, pea mamata ki ai, ko ia e fekau ki he puleʻanga ʻIsileli. Kae tuku muʻa ke u kiʻi talanoa kiate koe e anga ʻa e fakamatala ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu fekauʻaki pea mo e tufunga ʻoku ne hanga ngaohi ko ia ʻa e ʻumea. Ko e ngaahi ipu ʻo e ʻaho ko ia naʻe ʻiloa ko e ngaahi ipu ʻumea. Pea naʻe hoko ia ko e ngaahi ipu lelei, ngaahi ipu naʻe fiemaʻua ʻi he ʻaho ko ia ko e ngaohi pea mei he ʻumea. Pea koeʻuhi ko hono ngaohi ʻo e ipu pea mei he ʻumea, ʻoku ʻi ai e tokanga ki ai ʻa e ʻOtua ʻene fakatātā ko ē ki he puleʻanga ʻIsileli. Ko hono fakamatala ko ē ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu ʻoku ʻalu e tangata tufunga ngaahi ʻumea, ʻo ne ʻalu ʻo feinga ke taʻaki mai ʻa e ʻumea. Pea ʻoku pehē ʻoku ʻalu ki he tuʻakolo ko ia ʻo Selusalema. Ko Selusalema tuʻakolo, ʻoku fakatafe ki ai ʻe he kakai ʻa e ngaahi vai ʻuli, ko e ngaahi vai kovi. Hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki, kaungā ke pehē lea mahino hangē ko e vai pea mei he fufulu ʻa e ʻū ipu, ʻoku fononga kotoa ki ai, ko e ngaahi vai pea mei he bathroom, hūfanga he fakatapu ko e ngaahi, ʻoku fakatafe kotoa e ngaahi vai ʻuli, ngaahi vai kovi ko ia ki he tuʻakolo ko ia ʻo Selusalema. Pea ʻoku ʻi ai hono faʻahinga nanamu, fakatulou atu pea mo houʻeiki, mo hono faʻahinga haʻahaʻa e ngaahi vai ko eni. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ki ai e tangata tufunga, pehē ʻi he fakamatala, naʻa ne fononga atu pē, naʻa ne aʻa atu pē ʻi he faʻahinga pelepela, faʻahinga palakū, faʻahinga nanamu ko eni, pea naʻa ne ala hifo ʻa hono nima, ke ne feinga ke ne hanga taʻaki hake e faʻahinga ʻumea ko eni. ʻO fakatatau pea mo e lau ko ia ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, ne taʻaki mai ʻa e ʻumea pea mei he ano vai, pea mo e tuʻakolo Selusalema, ʻa e haʻahaʻa ʻo e faʻahinga palakū ko eni. ʻO ne ʻomai leva e ʻumea ki hono fale, ʻoku ʻiloa pē ko e fale ʻo e tufunga ngaahi ʻumea. ʻOmai leva ki ai pea ne fai leva ai ʻa e ngāue ko ia ki hono ngaohi ko ia ʻo ha ipu pe ko ha faʻahinga vasi, pe ko ha faʻahinga meʻa pē ʻoku fakatatau pea mo e loto ko ia ʻo e tufunga. Kapau te ke lau e palōfita ko ʻAisea vahe hono 64, veesi hono 8, ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko koe ʻa e tufunga, ʻe ʻOtua, ko kimautolu ia ʻa e ʻumea. Pea mālie ʻaupito, ʻe kāinga, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e faʻahinga natula ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoʻata mai ʻa e lahi faufau ʻa ʻene meesi. Ko e ʻOtua ko e tufunga, ko koe pea mo au ko e ʻumea. Ko hono moʻoni, ʻe kāinga, Naʻa tau ʻi he palakū, pea mo e pelepela, mo e vanu ʻo e angahala. Hangē tofu pē ko e nofo ʻa e ʻumea ʻi he tuʻakolo ʻo Selusalema, pea mo hono faʻahinga haʻahaʻa, mo e faʻahinga vai ʻoku haʻu mei ai ʻe kāinga. Ka ʻoku mou sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, hangē tofu pē ko e fakatātā ʻa e tangata tufunga, naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he nanamu, naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he faʻahinga haʻahaʻa, mo e ngaahi ano vai naʻe aʻa atu ai, ka ne feinga pē ke kakapa hifo hono nima ke ne taʻaki hake ʻa e ʻumea. Ko e ʻuhinga ia e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOi, haleluia, naʻe tuku ʻa langi mo hono masani, ka ne hoko mai ki māmani. Ko koe mo au, ko e ʻumea naʻa ta ʻi he pelepela ʻo e angahala, siva moʻoni e ʻamanaki, pea fonu he taumuʻa valea. Ka naʻe hoko hifo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne aʻa mai ʻi he pelepela ko ia naʻa ke ʻi ai pea u ʻi ai. Pea kakapa mai hono nima ʻi heʻene ʻofa mo ʻene kelesi ʻo taʻaki kitaua pea mei he pelepela ko ia. He naʻe ʻi ai ʻene palani mo ʻene taumuʻa, pea toʻo leva ʻe he tangata tufunga ʻa e ʻumea pea mei he tuʻakolo, ʻo ne ʻave pea mo ia ki hono fale tufunga. ʻOku ʻi ai ʻa e palani ʻa e tangata tufunga ʻumea ki he ʻumea ko ia. Pea neongo hono taʻaki mai ko eni ʻa e pelepela, ʻa e palakū, ʻa e faʻahinga haʻahaʻa, ʻa e faʻahinga nanamu ko ia, ka kuo ʻosi ʻamanaki ʻa e tangata tufunga, ko e pelepela ko eni te ne ngaohi ai e foʻi vasi. Ko e pelepela ko eni te ne ngaohi ai ʻa e ipu pea ʻe meʻangāueʻaki e ngaahi nāunau kātoa ko eni ki he kakai ʻiloa, kakai māʻolunga. ʻE kāinga, ko hoʻo moʻui kuo ke ʻosi maau he palani ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne ʻosi ʻamanaki kiate koe te ke hoko ko e tāpuaki, te ke hoko ko e foʻi vasi, te ke hoko koe ko e ipu, te ke hoko koe ko e faʻahinga nāunau, ke meʻangāueʻaki pea fakaʻaongaʻi ʻe ha kakai ʻi hono ngaohi pea ne fakafōtunga koe. Pehē ʻe he fakatotolo Tohi Tapu, ko ʻene ʻomai ko ia, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻoʻi ʻene moʻui ʻe kāinga ʻi hono nima. ʻA ia naʻa ne ngāueʻaki ʻa e ʻumea, huʻi ʻaki ʻa e vai, ʻo ne hanga leva ʻo ʻoʻi, ʻo ne hanga mold. Ko e mīsini ko ē ʻoku fakamatala ki ai ʻa Selemaia 18, ko ʻene ngāue, ko ʻene hanga fakafōtunga pē ia hono takaiʻi ko ia he mīsini. Ka ko hono ʻoʻi ʻoku hangē nai ko ha foʻi tou. ʻOku ne hanga ʻoʻi ʻa e ʻumea ʻi hono nima fakataha pea mo e vai. ʻOi, haleluia, ʻe kāinga, fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua ko ʻene ngāue ʻoku ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui, ko ʻene hanga ʻoʻi kitautolu. Pea fakafetaʻi ʻoku ne hanga ʻoʻi ʻaki ʻa e vai, pea ko e vai ko ia ko e taipe ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻEfesō 5:26, pea ke fufulu ʻaki moutolu ʻaki e vai ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku ne toʻo mai koe pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene ngāue ʻoku hanga he folofola pea mo e vai, ʻoku ne huʻi ʻaki ʻa e ʻumea, pea ne hanga ngaohi leva ia, ʻo ne hanga ʻoʻi leva ia ʻi hono ʻaofinima ʻe kāinga. Ko e ʻalu ki he ako Tohi Tapu, ko e ʻalu ki he lotu ʻi he ʻaho Sāpate, ko e ako Tohi Tapu pe ko e ngaahi feohiʻanga, ʻoku hoko leva e folofola ʻa e ʻOtua, tau fanongo ki ai ʻi hono malangaʻi mo hono akoʻi. Ko ʻene ngāue, ko ʻene hanga ʻoʻi ʻetau ngaahi moʻui, ko ʻene hanga laiki kitautolu. Ko ʻene feinga ke fakafōtunga ʻetau moʻui he maama e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo fakatatau pea mo ʻene palani pea mo hono ʻīmisi. Pea ʻoku ne ʻoʻi leva ia, pea toki fakahū atu leva ia ki he mīsini, ke ne hanga muʻa fakafōtunga ia. Pea fakamatala ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻia Selemaia 18, pea ko e taimi ʻoku ne toʻo mai ʻa e ipu, kuo ʻosi maʻu mai ʻa e ipu ke ʻave. ʻOsi hono ngaohi, talamai ʻoku ʻave ʻo tuku ia he funga laupapa, pea fakalaʻalaʻā. Koeʻuhi ke mātuʻu pea fefeka leva ʻa e ipu ʻumea. Taimi naʻa ne toʻo mai ai, fakamatala Selemaia 18, pea maumau ʻa e ipu ia ʻi hono ʻaofinima. Kiʻi fanongo mai ʻe kaungā Kalisitiane, ko e ongoongolelei ʻoku ou fakaʻamu ke u paasi atu kiate koe mei he leʻo ʻo e Kalofiama, Mōnite ʻaho 29 ʻo ʻAokosi. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku maumau, ʻoku lavea, ʻoku tō lalo, ʻoku kafo. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga palopalema ʻoku ke fekuki pea mo ia, hangē nai ha ipu kuo maumau, hangē nai ha ipu ʻumea kuo mafofoa. Ka ke fanongo mai kau tala atu kiate koe ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Ko e monūʻia ʻo e ipu ʻumea naʻe maumau, ka naʻe maumau ʻi he nima ko ia ʻo e tufunga. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea naʻe ʻikai ke ne lī ʻe ia ʻa e ipu ki he tuʻunga veve. Ka naʻa ne toe fakafoki pē ki he mīsini, ke toe takaoʻi, ke toe fai hono ngaohi, pea fai ʻa e ngāue ʻe kāinga. ʻOku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, pea neongo ko e hā e palopalema, ko e hā e meʻa ʻoku ke fekuki pea mo ia. Mahalo pē ko hoʻo moʻui ia he pongipongi ni ʻoku hangē ha ipu lavea, ha ipu maumau, ha ipu ʻoku mafofoa. Ko e loto kuo lavea, ko e loto kuo tō lalo. Fanongo mai kau tala atu kiate koe, ʻoku ke maumau, ka ʻoku ke maumau ʻi he nima ʻo e tangata tufunga ʻe kāinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻikai ke ne liʻaki koe, pe lī koe he tuʻunga veve, he ʻoku ʻi ai ʻene palani, pea mo e taumuʻa lelei, mo e taumuʻa fakaʻofoʻofa ki hoʻo moʻui. ʻIo, ko e ʻOtua ia ʻoku ne toe hanga ʻo toe ngaohi kitautolu. Ko kitautolu ko e ngaahi ipu maumau. Mahalo pē ko hoʻo moʻui ia, ko e fāmili naʻe maumau, ko hoʻo moʻui naʻe maumau, naʻe mafuafua, naʻe lavea, naʻe tō lalo, naʻe siʻaki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki kiate koe, ka ko e ʻaho ni kuo ke hoko ko e tāpuaki, pea ko e mafao atu e nima ʻo e ʻOtua ke ne puke mai ha moʻui ʻoku lavea. Pea ko e kiʻi tokanga au pē ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ʻoku ʻi ai haʻo fiemaʻu vivili, pe ko ha faʻahinga palopalema fakafāmili, pe fakafoʻituitui ʻoku ke fekumi pea mo ia ʻe kāinga he ʻaho ni. Ko eni ʻoku lea atu e ʻOtua, te ne toe ngaohi hoʻo moʻui, neongo ʻa e palopalema, broken vessel, broken life, pe ko e broken family. Ko e hā ha meʻa kuo maumau ʻiate koe he ʻaho ni. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fix ia ʻe kāinga. Ke ne hanga muʻa ʻo toe ngaohi ia, pea ʻoku pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e taimi ʻoku maumau ai ko ia ʻa ha ipu pea ne toe fakafoki mai ki tufunga. ʻOmi ko ē ʻa e ipu ko ia ʻe kāinga, fakatatau mo hona ʻulungaanga fakafonua, kuo fefeka foki ʻa e ʻumea ʻi hono tauaki he laʻā, pea fakatau atu, pea fai ha maumau ʻa e ipu, ʻi ha faʻahinga taʻetokanga, pea ko e ngāue ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo ngāueʻaki. ʻOku ne toe fakafoki mai ki he tangata tufunga ngaahi ipu ke ne toe fai hono ngaohi. Pea ʻoku pehē ʻoku fefeka ʻene ngaohi, ʻoku fefeka ʻa e ʻumea, pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻoʻi fakataha ia ʻi hono nima. Pea ʻoku pehē leva he fakamatala ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e ʻuluaki, naʻe ʻuluaki ngāueʻaki he tangata tufunga ʻa e vai ke huʻi ʻaki ʻa e ʻumea. Ko ʻene maumau ko ē ʻa e ipu pea toe fakafoki mai ia ko ia ki he kautaha, pe ko e tokotaha naʻa ne hanga ko ē ʻo ngaohi. Talamai naʻa ne ʻoʻi ʻaki pē ia ʻi hono nima ʻo aʻu ʻo lavea hono nima, pea tafe mai ai ʻa e toto. Pea ko e tafe ko ē ʻa e toto ʻi hono nima, naʻe tokoni ia ki hono fakamolū ʻa e ipu ko ia kuo ʻosi maumau, pe ko e ipu ʻumea naʻe ʻosi fefeka pea maka pea ngāueʻaki. Pea toe ʻi ai ʻa e taʻetokanga ki ai ʻo maumau pea toe fakafoki mai. ʻUluaki ngaohi naʻe ngaohi ʻaki ʻa e vai. Ko e ngaohi hono ua naʻa ne ngaohi ʻaki ʻa e toto pea mei hono nima he kuo fefeka foki ʻa e ipu ia ko ia ʻe kāinga. Kiʻi fanongo mai kau tala atu kiate koe ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻene hanga ʻo ʻoʻi ʻaki hoʻo moʻui. Pea ne fakafōtunga koe ki he ʻīmisi ʻoku ʻi ai ʻene palani mo ʻene taumuʻa ki hoʻo moʻui pea mo e fāmili. ʻOku ne ʻosi hanga ʻo tipōsiti ʻa e talēniti mo e koloa ʻiate koe. Pea ko e toe maumau hoʻo moʻui ʻe kāinga ʻoku toe fakafoki mai ki he nima ʻo e tufunga. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻoʻi ʻaki ia ha vai ka ʻoku pehē he fakamatala ʻa e kau mataotao fakatatau mo ʻenau custom and manner. ʻOku ne ʻoʻi pē ia pea aʻu pē ʻo tafe ʻa e toto mei hono nima. Pea tokoni leva e toto ko ia ki hono fakamolū, ko e taʻataʻa ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻe kāinga. Ko ʻene ngāue ia ke ne hanga ʻo laiki, pea ne hanga ʻo fufulu, pea ne hanga ʻo fakamaʻa, pea ne haveki e ngāue kovi ʻa e tēvolo. Taʻaki e malaʻia kae ʻoatu kiate koe e monūʻia. ʻOku ke lavea ka ʻoku ke lavea ʻi he nima ʻo e ʻOtua Mafimafi. Pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni. Tuku muʻa kau lea atu kiate koe, tangata lavea, fefine lavea, tō lalo, palopalemaʻia hoʻo moʻui ʻātakai pe ko e hā e taumuʻa valea ʻoku ke ʻi ai. Tuku muʻa ke u tala atu kiate koe e ongoongolelei ko eni, ko koe ko e ʻumea, ka ko e ʻumea ʻoku ʻi he nofo he nima ʻo e tufunga. ʻAisea 64 veesi hono 8. ʻE ʻOtua, ko koe ʻa e tufunga, ko kimautolu ko e ʻumea. ʻIo, ko hoʻo moʻui ko e ʻumea, ka ko e ʻumea ʻi he nima ʻo e tangata tufunga. Ko hoʻo monūʻiaʻanga he ʻoku ke ʻi he nima ʻo e nima ʻo e ʻOtua Mafimafi. Ko e nima ʻofa, ko e nima ʻo e meesi. Ko e nima ia ʻoku ne hanga ʻo laiki, pea ʻoku ne hanga ʻo ʻoʻi kitautolu ʻo fakatatau mo ʻene palani mo ʻene taumuʻa. Ko e hā e ʻātakai ʻoku ke fou he ʻaho ni, hā e meʻa ʻoku ke feisi pea mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻe kāinga, ko e konga ia e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻOku ne hanga ʻo ʻoʻi koe, ʻoku ne hanga ʻo ngaohi koe, ne fakafōtunga koe ʻi he palopalema mo e ʻātakai faingataʻa ʻoku ke ʻi ai. Ko e konga pē ʻoku ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo mould, pea ne hanga ʻo shape kitautolu ʻo fakatatau ki heʻene palani mo ʻene taumuʻa. ʻIo, ko e ipu kuo maumau, ka ko e maumau ʻi he nima ʻo e tufunga. Fakafetaʻi, te ne ʻoʻi ʻaki koe ʻaki ʻa e vai, te ne ʻoʻi ʻaki koe ʻaki ʻa hono taʻataʻa. Te ne hanga ʻo ngaohi koe pea ne fakafōtunga koe ʻo fakatatau mo ʻene palani pea mo ʻene taumuʻa. ʻIo, ʻalu hifo ʻa Selemaia ʻo ne mamata atu. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻoku pehē tofu pē ʻeku ngāue ki he fānau ʻa ʻIsileli. Tokanga ki he ʻOtua he ko e tufunga. Te ne ngaohi koe, naʻa ne toʻo mai koe mei he tuʻakolo. Siva moʻoni hoʻo ʻamanaki. Ka ne hanga ngaohi ko ē mei he fakafōtunga ki heʻene palani mo ʻene taumuʻa. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia, tāpuekina ʻEiki e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. ʻIo, ko kimautolu ko e ʻū meʻa. Tufunga ʻa e ʻAfiona. ʻOi kimautolu ʻo fakatatau mo hoʻo palani mo e taumuʻa ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.